Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog, ikangalalan, isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, puswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, puswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, puswa pa, di pag-orgulyo sa inapan sa gabos na panahon. Ikaw mamumuhay. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusugon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, puswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, puswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, puswa pa, ibang orgulyo sa inapan sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, matitibay Bicolano, mauuran ng mga tao. Nagana, puswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, puswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, puswa pa,
An sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. An sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. An sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. An sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Walay na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 6 kan bulan na Enero 2024. Liwat ihatod mi sa Indo ang mga bareta sa Anaga Ngunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado, live po kitang antabayanan sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, as in 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa ANN News, official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog News Team, ako po sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, 10 pamilyang Nagenyo nag-i-star na sa indang bagong harong na ipigtaukan lokal na gobyerno kanaga sa Gawad Kalinga. Ang detalyes kayan hali kiri sa Santos. Harayo sa Berding Taanawon Ngunyan, dating bulod nin basura ang Balatas dump site na ini sa syudad ni Naga kaidto. Parong, malangaw, mati, malangaw. Grabe ang pagkios. Hasta pinalmenteng naipasara ang dump site taon 2017 as sinaibalyo sa fuerang barangay kan San Isidro. Sa zona 5 sa Nakan Balatas, haros nasa 70 pamilya man ang nagiero. Dahil ako ta problema ang epekto sa salud kan dating dump site, alagad pigahandal naman kan mga residente digdi ang padagos na patrabaho sa mga tinampo kan syudad. Raradason kan road widening project ang mga harong. Handal si LV Murido na kabulananakan sa iyang pang-apat na pigbabados. Pinaka-importante po kay sa muya, harong. Alagad pa dikit-dikit ng ibinabalyo kan gobyerno lokal ang mga apektadong residente. Sa nasabing zona, haros 20 na sanang pamilya ang natatadang kaipuhan irelokar. Antes ang bagong taon, 10 pamilya ang may bagong istaran sa laog kan Gawad Kalinga na formal nang napasainda kan Disyembre 30. Para kay Angel, singkulor kan sa indang harong ang pagpuundigdikan sa indang mga pangarap bilang sarong pamilya. May duwa siyang aki, mantangan esposo, nagtatrabaho bilang security guard. Nagpumpa ko hindi yung 2016 po ata ang pagrabas sa Raos Maigdi. Tapos iyon na po ngayon, huri na po ngayon kami nakaiba. Pero pasalat manggari ko, nakaiba manggari kami sa 10. Sa 6 years pong aki ko na. Ngunyan lang kami na natauwanan. Magay naman po pagilingon. Makakaano naman pong itong mga duros-duros na Okay naman po. Okay, salamat manggari po sa inda. Si Tia Hubita man, nabawasan ang kahandalan tuyong may kalamidad sa bagong pusog na istaran. So ngunyan, naarog kayo ni, umana sinda na dahil sinda maduman sa lipatan. Pag pag may bagyo, kami lang na magagaman sa harong, pinaparilipat ko duman. Kata sabi mga aki ko, ay, dahil na ngaya kami maski nga may bagyo din nagtagi mahali sa harong daw nga niraraot. O pinapasalamatan ko si Mayor, natawanan kami ang araw kaning harong, mga aki ko. Laom sa nakan mga residente na pangangalakal nin basura ang hanap buhay, matawan pasinda nin mas masasarigang trabaho. Bagay na pigihinguwaman kan gobyerno lokal sa paagi kan mga programa asin bagong mga industriyang mataunin empleyo para sa mga Nagenyo. Para sa Anaga Ngunyan, Riza Santos.
Mientras tanto, mga estudyante sa Ciudad Dinaga sa mga pampublikong eskwelahan balik eskwela na pagkatapos kan holiday break. Ang detalyes hali kay Joel Sulina. Naging smooth asin bayong gayong naging problema. Liwat na pagbuelta sa klase ka mga estudyante sa gabos na public school sa Ciudad Dinaga matapos ang huruhulawig na holiday season break sa pagselebrar kang Pasko asin pagsabat kang bagong taon. Sigun kay DepEd Naga Schools Division Superintendent Dr. Susan Culiano, sa saindang naging monitoring asin assessment sa baralikan kang klase puon Enero 3, 2024 sa mga public schools sa Naga. Hanas man naging normal dangan mayo man na nai-report na untoward incident o naging problema asin nakapuon tulos ang mga klase asin lectures kan lambang mga paratukdo na inatindiran man kang mayoriya kan mga estudyante. Kasud man naglibot po kami ta hinihiling ni talaga. So far po so good man. Igwa pa manggiraray na dai naglaog pero dahil ang mga school heads, ang mga teachers very aggressive po kami ngunyan sa pag-monitor dahil aggressive din po kita kan sa tong learning recovery program lalo ang mga reading na mga intervention kaya sinasaro-saro mi po. Like for example, sud mahali ako sa Yabu Elementary Sulgaro, saro lang si absent dahil may helam sa sarong klaseng nalaogan ko. So magayon po si paglaog niya dahil Dugang pa ni SDS Culiano na nakaantabay man sinda sa mga reports ning pirang kaso ning nagkakamati ng mga estudyante. Uli naman kang panahon na dangan sa pag-antisipara sa ulakit kang COVID-19 virus. Kaya man yaon ang pagpapagirumdum asin ang pagpapasunod ning mga health protocols. igwa na po kita kayo nakalatag sa itong mga health protocols but ngunyan nga ni po garo nagte-text message relay kami na mag-mask up giraray in anticipation dahil takaypuhan may magdeklara lalo kung may namamati kami nga ni mga adult halos arog man kayan. So automatic man po yan pero importante na nasasabihan man po giraray sinda tanganing maiwasan ang ano nga po kayan mga hawa-hawa lalo nagpupuon sa ubo sa kasipon. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, business one-stop shop sa Ciudad Dinaga, madurar sa good petsa 20 kan bulan na Enero ngunyan na taon. Ang detalyas kayan halikis Risa Santos. And now the Business One-Stop Shop 2024 is officially open. Formal nang binuksan kan City Treasurer's Office kaiba kan mga opisyal kan Naga ang Business One-Stop Shop 2024 kan Martes. Pinarikas na serbisyo ang boss sa mga nagninegosyo sa syudad sa pagkuanin business license asin mayor's permits. Tangani mas epesyente ang proseso. May kanya-kanyang lamesa sa City Hall grounds and 27 barangay para sa mga makuanin sedula o clearance. Para di po masyadong sa tao. Madagsaan po baga kaya pagkaganto po bagang dagsa. Efficiency process. Ang mga staff, employees, very nice. Sige nag-assist ako. From pag-issue kang sedula, pati sa health, pag-issue kang health certificate, okay si process. Sa Talakan Treasurer's Office kan uminaging taon, 13,980 na business count ang nairehistro na nagtotal sa haros 273 million pesos na ingreso kan syudad. Naglangkaw ininin labi 54 million pesos kumpara kan 2022. There's an increase of 54 million plus. We are expecting more for this year. Kaya ang target ma'am na dagdag? At least 10% of the last year's income. Nagpagirumdum sa Naan Treasurer's Office, 386 na negosyo ang tinawanin abiso manungod sa daipag-complain in business permit ka nakaaging taon. 17 digdi ang pinelmenteng naipasara. Sa mga nagpila naman sa primerong Aldaucan Boss 2024, pinakaenot na tapos sa laog din haros 2 oras si Gina Diniega para sa iyang sari-sari store sa Calawag. Depende sa resulta kan verifikasyon kan Local Revenue Collection Officer kung kompleto na ang dokumento siring kan clearance sa mga opisina kan City Health Office, Engineering Office o BFP,
30 hasta 2 oras ang proseso kan business licensing. Mabilis po ang sistema ninda, then organized din po siya. And thank you sa LGU, sobrang mabilis ang proseso. Yun nga lang, mag-a-ask ka lang. Pag nasabi na kung saan ka next na step pupunta, madali na din naman po. Lahat naman sila madaling mag-process ng papers. Positibo ang paglaom ni Gina sa negosyo ngunya na taon. Bilang pakonsuelo asin pasalamat man ni Alcalde Nelson Legacion sa pagkomple sa requisitos kan syudad, may natanggap na souvenir si Gina asin siyang pang pinakaamay nakatapos kan proseso sa boss. Compared last year na late na akong nag-abot and ngunya na talagang amay ka man matatapos. Sobrang happy ako. May 25% ng interes kundi ay makakomple kan business permit sa durasyon kan boss 2024 hasta Enero 20. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, programa sa agrikultura sa Surinaga, mas pang papakusugon ngunyan na taon. Ang detalyes, haliki Joel Sulina. Unsustainable Agriculture Program kan lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga sa nindong kang administrasyon ni Mayor Nelson Legacion ang nakatuon bako lang sa pagtaon nga bani, abono asin iba pang farm inputs imbes kabali ang pagdagdaga kang profit o farm income dangan mas magganan gikan sa mga produkto asin gusi ang mga pamilya kang nasa sektor kang agrikultura. Ini ang sinabi ni Acting City Agriculture Officer Frank Mendoza apera ka mga isistidong mga programa na sa indang ipinagpapadagos dagos man ang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga sa paghanap pa ni mga programa na makakapagtao ning dugang na suporta sa mga nasa sektor kang agrikultura urog na ngunya na taon como parte sinda kan pag-uswag kan Syudad Dignaga. Nagipagtabakan man ang kago sa Department of Agriculture asin iba pang ahensya de gobyerno para maipaabot ang gabos na mga inputs maging mga libreng pa-training asin iba pang grants programa para sa urog pang development kan mga paratanom. Actually, ang programa to sa 2024, continuation kang existing programs kang opisina. So, yan dyan si pag-abot po sa rice, corn, saka high value crops. Diyan katuwang din ang Department of Agriculture. In fact, next week, o sunod na simana, ma-distribute po kita itong subsidy sa mga rice farmers. Nagana pong listahan kami, nasa 377 na farmers sa makaka-receive po ng subsidy sa national government. Titipon na po yan, as in pigbabalidate man, taba kami mga nakalista duman na baka mayo naman o kaya dahil na nag-uuma. So ito, lilinigan po. Pero naka-schedule po yan by next week, saka po sa sunod na otro simana. Sinabi pa ni Mendoza na ngunya na taon nakalinyada man ang mga pagpapakaray o rehaba asin pag-upgrade kan mga irrigation system kan syudada para mas pang mapakaray ang patubiga sa mga tanuman kamparoy asin mga gulayon kabali ng mga iba pang high value crops asin flower farms. Ito pong sa mga parauma, lalo na po dyan po sa Panikwasong Carolina, pababa pong San Felipe, Pacol. Ito pong request po nindang repair kan sa nang irrigation, ma-implement na ito kung na taon. Pig-rebid na po ito. Actually, na-bid na to, kaya lang itong initial na location, may problema sa land ownership. So, piglipat ito sa Sitio Tiripon, na-ibid na ito na bulan. Pero kaya, ito pong another request na rehabilitation ng irrigation, nag-request ng tubo, itong darakulang tubo. Nakaulay ta naman si General Manager kang Water District, sindalang iwang arog ito. Si procurement, government to government procurement. Tapos naman, si checking niya nasa City Treasurer, kailang kondisyon ni Manager June, dahil mga itataw hanggang may cheque. Kaya si cheque, yan na. So siguro by next week, makuha na si tubo para mapo na nang i-install duman sa Pacol. Dagos man ang sarig loan program kang gobyerno lokal para man sa zero interest na pautang sa mga paratanong kan syudad. Padagos man na iniimplementar ta itong sarig loan program. Kung saan ang mga paraoma, imbis na mangutang sa komprador, sa to'y mautang, mayong interest, babayaran ninda, pakaani. Kan last year po, halos
abuton 2 million si nailuwasta para sa mga paratanon. Kabali dyan si mga cut flower, baka lang si sa paroy, sa mais, sa gulay, kundi pati si iba pa. Sigun pa kay Mendoza, sa ibong Nabakukman Coastal ang siyudad ng Naga, may programa man ang City Agriculture Office para man suportaran asin tabangan ang mga backyard fish farmers. May dagdag ko dyan si programa tama sa fisheries, while ang Naga baka man talagang coastal. Pero may programa kita dyan, basically itong mga backyard fish pond. Igwa na kitang pinag-implementar sa Pakol, ay Pakol sa Pagdaikon. In fact, ang piyesta po, naibenta na po din na si mga hito. Dyan sa Upland, igwa mo dyan nagkapiraman ng mga may sadiring backyard fish pond. Iyan po, pigtatabangan naman through training. Nag-training po sila kang nakaaging karoon November ito, dyan po sa Bicol Science Centrum. Ako nag-attender ka ito. Asin ko yan, ipapalo up tayo, kung tako ano si status, kung may kayo pang asistensya, tatabangan ta po. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, historian asin mga opisyales kan lokal na gobyerno kan Naga, iwat nagpagirumdum sa importansya kan komemorasyon sa 15 Martires. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Pag-atang nin burak sa monumento, pagrumdum kan heroismo, 127 taon na kan Enero 4 ang anibersaryo kan 15 Martires sa Bicol. Pinanginotan ang seremonya kan mga opisyal kan Naga. These stories should be cherished and ingrained in the hearts and minds of our youth, the future leaders of the land of our birth. Presente ang pirang miyembro kan simbahan, mga paratukdo, estudyante, asin mga miyembro kan pirang organisasyon. Let us honor their sacrifices by living our lives well to protect our freedoms and independence. Sa mensahe kan national historian na si Profesor Danilo Herona, enot bigtawan doon ang peligro urog sa mga bagong henerasyon ang pagtaong onra o pag-idolo na mayo nin pagsabot sa istorya kan nasyon. I remember one time what the great Renato Constantino once said. He wrote a certain essay, it's actually a book, it says, "Veneration without understanding." And I think this constitutes a problem for Filipinos because we might be producing fictions not only about nationalism but about our history. Sa henerasyon na ini kang fake news garong nagi na siyang way of of life mo niya na miski aram mong sala garo day mo lang siya iniintindi and later nagiging na ring part kang buhay mo. So, garo tinutubudan mo na. That's very risky and dangerous. Kasi pag surat na kang history, and tama yon, dapat igwa talagang historians na dedicated in writing the history. Ang kaaraman ngunyan, sigun pakihiro na manungod sa istorya, dikit pang marhay. Kaipuhanin maninigong pagsaliksik, pag-examine kan mga tamang dokumento, asin higot na pag-aadal. Siring kan koneksyon kan 15 martir kan Bicol sa 13 martir kan Cavite. O kung taano nang dinakop asin ginadaan ang mga prominenteng Bicolano kaidto. It's very easy to write history, but it's difficult to write a good and right history. Because you can gather a lot of information from ordinary people, all these things, and make a narrative out of that. But we are only duplicating, propagating mistakes and errors unless we really examine the right documents. Para sa estudyanteng si Joshua Constantino, importanteng binabalikan ang istorya kan mga hirowe. Di naman po siya pigtutok sa school masyado, and this event is a reminder na there are people na we should remember na dahil kung mayo sinda, siguro mayo man ang present na igwa kitang yan. Sigun man kay Konsehal Lito del Rosario, giya ang pagsalingoy kan istorya sa padagos na paghulma kan maliwanag na futuro kan sarong lugar. With the same hope, selflessness, and perseverance displayed by our forefathers until the very end,
we are also determined to hold on to these dreams of ours. Let this be our martyrdom of today, not maybe in the form of bloodshed, but in also firmly believing and refusing to give up that vision of a healthy city of Naga, ang maugmang lugar, even in the face of adversities. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa ibang bareta, volume kan mga pasahero ngunya na peak season na antisiparan kan Naga City o kan Bicol Central Station. Ang detalyas kayan halik kay Joel Sulina. Hulibok anas na mga aircon buses kan mga bus companies na igwaning rutang Bicol, Naga City, Manila sa Pitex sa puon Enero 2 sagkod Enero 6 aldaw na Sabado 2024. Huliman sa sarabay na pag-urulian kan mga kababayan ta na nagbarakasyon kang nakalis na holiday season. Sigon kay Mr. Lorenzo Lipalam, dispatcher kan Raymond Bus Company, nakabali sa mga bus companies na yaon sa Bicol Central Station. An-anas din na mga buses na aircon and fully book. Huliman sa advance na reservation kan dagmang ninda mga pasaheros na nagpuruli sa Bicol nangunyan pabalik na sa Metro Manila matapos ang haruhalawig na bakasyon kan Kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Igwaman sinda mga extra buses para sa mga chance passengers. Sa ngunyan po, ang biyahe, talaga itong mga may oras ming naka-schedule na mga advance booking, fully book ito gabos. Oo, naman daw. Poon kang 2 hanggang 6 ng January. 2 to 6 fully book po yan. Dawa ordinary, sir? Ang ordinary kasi hindi namin binubuk yan, aircon lang. Okay. Aircon lang na may CR. Bali ang ordinary namin kasi medyo kakaunti lang. Pag may dumating na ordinary, saka namin pinapa-extra bus. Mga aircon buses natin? Ang mga aircon bus namin, lahat yun, puro fully book. Yun ang nakabook namin araw-araw. May mga oras yun. Ang oras niya lahat yan, 3, 5, 7, 8, hanggang last trip alas 10 ng gabi. Papuntang Maynila? Papuntang Maynila yan. Tapos balik na naman? Tapos pabalik. Tapos kung halimbawa ito yung mga nadating na walang oras, yun na naman ang pinapa-extra bus namin. Sa ibungkay ni, naging smooth man ang operation kan Bicol Central Station asin nakabiyahe man ang kadakli sa mga pasahero na pabalik sa Metro Manila para man makahabol man sa saindang pagbalikan sa opisina o mga trabaho maging sa pagklase matapos ang holiday break. Sigun kay BCS Terminal Manager Nonoy Reforzado, naging posible ang smooth operation kan Bicol Central Station. Kulitan na lampas ang Pangunyan ang targeted na 150 na na-dispatch na mga buses sa biyaheng Manila. Ngunya na peak season. Huli sa amay na pag-andam asin pag-antisipar kan management katuwanga ang mga bus companies para sa kumbinyensya ka mga pasahero na mabiyahe halis sa Bicol Central Station paluwas sa Bicol Region po Enero 2 sa petsa 7 kan taong presente. Pag may peak season talaga, ang target kayan kan Bicol Central Station, makadispatch kita sa sarong aldaw ni 150. And Sudma, as of 10 p.m., so itong operation na from 6 a.m. to 10 p.m., nakadispatch na kita nin 153 buses. Kaya alas 10 pa na Subanggi, medyo maluwang na si Satuyang, kumbaga kulpa na si dagsaan kang pasahero. And may reported pa nga ni from 10 p.m. to 12 midnight. Igwa pa ang nagbiyahe nin halos siyam. Kaya ano yan, bali si total dispatch sa talaga Sudma is 162 buses. Kung ikukumpara man kag nagtalikod na Enero 2023 na operasyon kang Bicol Central Station nagkaigwaning kadiit na abala sa biyahe ka mga pasahero huliman sa kinulang na mga bus driver kang pira sa mga bus companies. Alagad sa ngunya na taon na naantisipara na ini kaya naging marahay ang gabos na operasyon asin biyahe ka mga buses pa Manila. Dagos man ang monitoring kang management kang Bicol Central Station sa biyahe ka mga buses pa Manila sagkod na liwat na maibalika sa normal ang volume kang mga pasahero
asin operation kang nasambit na terminal ngunya na simana. Padagos mangyari ang monitoring kang sa tuyang opisina and inaasahan may ngunya na January 3 itong mga nagbiyahe kan January 1 naman ang masuporta sa mga biyahe ta. Pero as to monitoring kang sa mga bus companies, ang mga regular trips sa Bicol Central Station fully book niya na simana until Sunday. Sunday I think is January 7. Ano po. Kaya as usual ang bigisibutan ngunyan kan terminal ito pong sa tuyang mga chance passenger na nagigibuhan man paagi. Basta po ang pinapangako po kan Bicol Central Station si mga pasahero especially si mga chance passenger na nagdiyan on the day ginigibuhan paagi po kan management na makasarakay man sila. Para sa Naga Ngunyan, Joven Sulina. Sa Huring Bareta del Rosario Cararayan Road, bukas na sa gabos na klaseng bihikulo pero widening project nagpapadagos. Ang detalles haliki Joel Sulina. Naagihan na asin binukasan na sa gabos na klase ng bihikulo ang pinapatrabahong Del Rosario Cararayan Access Road matapos ang labisan 2 bulan na temporaryo ining isinarado sa bulos kan trapiko. Asin na mga bihikulo para mantaw ng buwelo ang mga kontratista kan DPWH sa pag-grading asin scrape kang patukad na portion kan tinampong nasambita na critical area para man malikayan ang aksidente sa pinatrabahong tinampo poon kang Oktubre 16, 2023. Ini ang sinabi ni City Engineer Alexander Canning kung saan kang nagtalikod na huring simana kang nagtalikod na Disyembre 2023. Binukasan na sa gabos na klase kang vehikulo ang nasambit na tinatrabahong tinampo kan makumpleto na ang curing period kan second lane kan tinampo na pinag-grading para man mabawasan ang tukad na porsyon kay ni harani sa tulay na pasiring sa Maharlika Highway sa nasambit na barangay. Nilinaw man ni Engineer Canning na nakatutok asin nagpapadagos ang tulong contractors sa road reblocking and widening kang nasambit na access road kaya man nagdesignar ang mga inining flagben ngaring makaagi ning tultol ang mga vehikulo na minabagtas digdi pasiring sa Cararayan dangan Maharlika Highway sa area man kan Del Rosario pasiring sentro Naga maging sa Pili Camarines Sur. Apwera kan widening and reblocking kana more or less sa 500 meters na tinampo components kan patrabaho kan Del Rosario Cararayan Access Road, UN drainages, pathwalk asin bike lane, tree line asin solar street lights na anfundo na konsiger ni Mayor Nelson Legacion gikan sa opisina ninda Senador Cynthia Villar asin Senador Mark Villar maging ni Senador Bong Revilla. Of Del Rosario Cararayan road widening. Happy to note that the scrape portion of the road is already passable. 2 lanes na po ito. Pero there are segment of the road na may reblocking pa, kaya may one way mangyari si ano. Kaya nga ni ang pakiulay ta sa riding public, the motorist na to obey flagmen deployed in the area para mayo kitang hassle sa pag-navigate kan sa tuyang vehicle over 1 lane areas. If nagsusunod po gabos, we have noted a smooth traffic along the areas talaga. Kaya may man problema. Nagkakaproblema man lang talaga pagka di ka nagsusunod naman sa flagmen. Talaga nagsasarabatan and nagklaklag. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Asin yan po ang kabilugan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News. Ang aran kan mga naging katuwang sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 Radyo natin Naga. Ang aran man kan lokal na gobyerno kan Naga, ni Mayor Son Legacion, Vice Mayor Nenny Diasis, Sangguniang Panlunsod kan Naga, asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inansendong naging panabarita Roy San Ramon, mabalos kan sa idong pagantabay, Maray Naga.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasalingan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta ko sa kagamsan, mga palaog, ikanaglalan, isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-uurgulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw mamuhunan ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasalingan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagelyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa,
Naga City has long been known for its participative traditions in governance. Since 1997, the creation of the Naga City People's Council, by virtue of the Empowerment Ordinance, has been allowing representatives from the civil society organizations in the city to have a seat in the local government special bodies and participate in the decision-making tables. With the advent of technology, another mechanism for engagement introduced in the city is the iGovernance program, a computer-based system of delivering public services by utilizing the internet through the city website, wherein city ordinances, resolutions, programs, budget, bid notices and results, and city directory are being posted for public access and monitoring of practically all aspects of the city operations, which further enhance transparency in the local government. In 2013, with the rise of new media technologies, the city government adapted to the trend in digital communications and capitalized on these new tools for better information openness and exchange. It then reorganized its public information arm into City Marketing and Promotion Office, which was further established in 2014 as the City Events, Protocol and Public Information Office, CEPIO, by virtue of the Ordinance Number 2014-002, and tasked with the mandate to not only deliver to the public information on the city government's affairs, but also to handle and manage the conduct of various city official and commemorative events. Further, in 2017, by virtue of the Ordinance Number 2017-108, the City Council caused the reorganization and functional changes at CEPIO, integrating therein the iServe Information and Action Center and the City Publications Office as part of its composition to allow for a more systematic interaction of the people and the local government. CEPIO currently maintains 1. Naga's official Facebook page, which updates the Nagueños on the daily affairs of the local government, the social services and programs it offers, official announcements, as well as live streamings of Sangguniang Panglungsod sessions, budget hearings, and more. 2. Naga Ngunyan, ANN News Facebook page, which carries the city's broadcast news that are also being simulcasted at partner local radio stations. 3. Various social media accounts including Twitter, Instagram, YouTube, and TikTok to reach even more users for better information dissemination. 4. ANN Magazine to engage communities with limited access to other forms of media. 5. Local media partnership through the conduct of regular press conference with the City Hall Press Corps for even wider broadcast scope. 6. Conduct and organization of official activities, commemorative ceremonies, and religious and civic events to gather the community, promote culture and heritage, and increase awareness to the workings of the LGU. And 7. Protocol services to facilitate better conduct of ceremonies and reception during guest visits. This broad range of platforms ranging from radio, print, social media, and conduct of activities allowed the local government to largely engage the public, draw its services even closer to the people, and facilitate civic participation by providing also an avenue for the Nagueños to easily convey to the city administration their concerns through feedback mechanisms as Naga continued to innovate and evolve in its operation, extending its pegs and continuously setting forth new horizons under the banner of transparency and good governance. kasaysayan, aloy ng panahon. Ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan. Banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasik ko sa kagamsan, mga palaog kanalalan. Sarog na pusok, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Naga na
pinangaran sa kahoy na mapusuon, ngunyan ikaalistaran. Banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagelyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Naganak, uswa pa, mangero sa pagbabago. Naganak, uswa pa, magayon na siyudad ko. Naganak, uswa pa, ibang umulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagelyong matitibay Bicolano, makuturan ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangero sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswag pa, ibang umulyo sa tinapan, sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan. When Naga City Mayor Nelson Ligacion first came into office in 2019, he was welcomed by a city that was spiraling down in its competitiveness index rankings. There was not much infrastructure, job opportunities were limited, there were many out of schools. For Ligacion, this should not be the case for a city that asserts to be a premier one in the region. Being one who also came from the margins, Ligacion largely understands the importance of being presented with the necessary opportunities to be able to realize one's aspirations. It is in this perspective that he set out to steer Naga back into shape. He made it clear in the agenda of his administration that infrastructure development is necessary for tourism promotion and to attract domestic and foreign investors that will help develop the local economy and generate jobs. Thus, the administration embarked on the establishment of 4 new growth areas in the different parts of the city. The development undertakings commenced with the opening of new roads and the establishment of school, health, and event facilities. Introducing new urban districts in the city, landowners in the site trusted the vision of the administration and showed their support by donating parcels of their lands thereat. Functionaries of the national government as well as the private sector also helped the administration in securing funding for the projects. Soon, the newly constructed schools started to accommodate enrollees and help with the schooling of underprivileged students. Now that nearer schools entail lesser cost on the part of their families. The new health facility likewise provided accessible health services to nearby communities. Moreover, the projects were able to provide employment to teachers and health practitioners. With now a promising environment for business, the city started to welcome the coming of big players in the business and real estate industry such as Philinvest, Santera, SNR, Landers, and more that are expressing interest, spelling new township developments, more business activities, and the growth of the local economy. What more, Naga was able to climb back on top of the DTI CMCI rankings, attaining overall top 1 most competitive component city in the entire country for 2 years in a row in 2021 and 2022. Further, when the national government launched the Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program Housing Project under the Department of Human Settlements and Urban Development, Naga was the first city in Bicol to be granted its implementation with the readily available land areas in the newly opened development sites. President Ferdinand Marcos himself lauded the city for having already prepared areas for human settlements with the ongoing construction of necessary facilities and amenities, citing that the practice should be replicated in other localities.
The city administration's aspirations and next steps remain anchored on its long-term vision of being a happy place, ang maugmang lugar, which also draws inspiration from Ambisyon Natin 2040 of giving Filipinos matatag, maginhawa, at panatag na buhay. With the coming of more investments and developments arising from this bold venture in infrastructure development, this will also drastically change the cityscape into one teeming with various socio-economic development opportunities for the Nagueños, as the local leadership continue to invest in making Naga City a highly livable place, ang maugmang lugar. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusuhon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasanginan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog, ikangalalang, sarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, puswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, puswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, puswa pa, di pag-uulyo sa ginapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasanginan, mga angat dahil tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga Nagueño, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, puswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, puswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, puswa pa, ibang uulyo sa ginapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga Nagueño, matitibay Bicolano, makukurat ng mga tao. Nagana, puswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, puswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, puswa pa, ibang uulyo sa ginapan sa gabos
Sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon manungod sa mga pulisiya asin proyekto kan syudad. Sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan.